Баскетбол вӑййине кӑмӑллакансем канмалли кунсене Шупашкарти маунтинбайк центрӗнче ирттерчӗҫ. Унта Раҫҫей чемпионачӗн иккӗмӗш тапхӑрӗн черетлӗ вӑййисем иртрӗҫ. Шупашкар хурчкисем ку хутӗнче Тулӑ хулинчен килнӗ «Арсенал» ушкӑнпа тӗл пулчӗҫ. Вӑйӑ мӗнле иртнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те сӑнарӗ. Баскетбол вӑйлисен спорчӗ тесе ахальтен каламаҫҫӗ ҫав. Ҫакна тӗреклӗ ҫан-ҫурӑмлӑ, ҫӳллӗ каччӑсем Раҫҫей чемпионачӗн вӑййисенче ҫирӗплетсе куракансене ӗнентерсе параҫҫӗ те. Чемпионатӑн пӗрремӗш тапхӑрӗнче ӑнӑҫлӑ ӑмӑртнӑ Чӑваш Ен ушкӑнӗ иккӗмӗш тапхӑра та ҫавӑн пекех пуҫларӗ. Шупашкар хурчкисем вӑйӑн пӗрремӗш минутӗнченех ҫуначӗсене сарчӗҫ тейӗн. Анчах Тулӑран килнӗ хӑнасем те парӑнасшӑнах пулмарӗҫ. Кашни чӗрӗкрех шута Шупашкар хурчкисем ертсе пычӗҫ. Хӑнасем ҫирӗп хӳтӗлесен те, хӑюллӑн тапӑнсан та пирӗн спортсменсем вӗсене пӗр очко та ирттермерӗҫ. Ку, паллах, спортсменсем тупӑшӑва ҫирӗп хатӗрленнипе те, ушкӑна ӑста тренер Сергей Худаев ертсе пынипе те ҫыхӑннӑ. Хӗрӳ тупӑшӑва пӑхма, юратнӑ ушкӑнсене хавхалантарма ҫын нихҫанхинчен те нумай пуҫтарӑннӑ. Вӑйӑ кӑмӑла кайнине вӗсем хаваслӑ шавпа тата мӑнаҫлӑн алӑ ҫупнипе пӗлтерчӗҫ. Физический подготовка тоже вӗсем лайӑхрах чувствуется. А так, ну, счетчик тоже калать, вӑйӑ мӗне иртнине пӗлтерет. Ну, Чебоксарский ястребсем паян питӗ лайӑх выляҫҫӗ. Вӑйӑ питӗ лайӑх. Эпӗ ҫӗнепӗр. Эп кунта килтӗм ҫемьепе. Надеюсь, что питӗ веҫ лайӑх пулать. Ҫапла вӑйӑ 115-87 шутпа вӗҫленчӗ. Тӑван хулара хӳмесем пулӑшаҫҫӗ тенӗ евӗр ку хутӗнче Шупашкар хурчкисем ҫӗнтерчӗҫ. Ума лартнӑ тӗллеве пурнӑҫлама палӑртнӑ каларӑш мар, спортсменсем техника шайӗнчен, ҫавӑн пекех ушкӑнпа пӗр-пӗрне ӑнланса выляни пулӑшрӗ. Турнир таблицинче те Шупашкар хурчкисем пӗрремӗш йӗркере. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Бахтияр Велеев.